Écoutez, si j'ai voulu quitter la liberté et la pureté qui sont l'atmosphère du ciel et descendre dans vos prisons, dans cet air nauséabond, pour vous aider, c'est parce que je vous aime. J'ai fait mieux, je me suis privé de ma liberté de Dieu et je me suis rendu esclave d'une chair. L'Esprit de Dieu enfermé dans une chair, l'infini enserré dans une poignée de muscles et d'os, sujet aux sensations de cette chair qui souffre du froid et du soleil, de la faim, de la soif comme de la fatigue. Je pouvais tout ignorer, mais j'ai voulu connaître les tortures de l'homme déchu de son trône d'innocent pour vous aimer davantage. Cela ne m'a pas encore suffi. Comme, pour compatir, il faut subir ce qu'endure l'autre, j'ai voulu ressentir l'assaut de tous les sentiments pour sentir vos luttes, pour comprendre quelle subtile tyrannie Satan vous met dans le sang, pour comprendre combien il est facile d'être hypnotisé par le serpent si l'on baisse les yeux un seul instant sur son regard fascinant, en oubliant de vivre dans la lumière. En effet, le serpent ne vit pas à la lumière, il va dans les recoins ombragés qui semblent reposants, mais ce ne sont que des guet-apens. En ce qui vous concerne, ces ombres ont pour nom femme, argent, pouvoir, égoïsme, sensualité, ambition. Elles éclipsent à vos yeux la lumière qui est Dieu. Le serpent s'y trouve, et c'est Satan. Il a l'air d'un collier, mais c'est la corde qui vous étrangle. J'ai voulu connaître cela par amour de vous. Cela ne m'a pas encore suffi. Pour moi, cela aurait suffi. Mais la justice du Père pouvait dire à sa chair, « Tu as triomphé du piège. » L'homme, en tant que chair comme toi, est incapable de triompher. Qu'il soit donc puni, car je ne puis pardonner à ceux qui sont souillés. J'ai pris sur moi vos souillures, celles du passé, du présent et de l'avenir, toutes. Plus que Job, plongé dans un tas de fumier putride pour couvrir ses plaies, j'ai été plongé par le péché de tout un monde, si bien que je n'osais même plus lever les yeux pour chercher le ciel, et je gémissais en sentant peser sur moi le courroux du Père accumulé depuis des siècles, tout en étant conscient des fautes à venir. Un déluge de fautes sur la terre, de son aube à sa nuit, un déluge de malédiction sur le coupable, sur l'hostie du péché. Ô homme, j'étais plus innocent qu'un bébé embrassé par sa mère au retour de son baptême. Or, je faisais horreur au Très-Haut. J'étais en effet le péché, puisque j'avais pris sur moi tout le péché du monde. J'ai sué de répugnance, j'ai sué du sang sous l'effet de la répugnance que j'éprouvais pour cette lèpre sur moi, qui était l'innocent. Le sang m'a rompu les veines sous l'effet de mon dégoût pour cette mare fétide dans laquelle j'étais plongé. Et pour parachever cette torture, pour me vider le sang du cœur, il s'y est ajouté l'amertume d'être maudit, car, à cette heure-là, je n'étais pas le Verbe de Dieu, j'étais l'homme, le coupable. Pourrais-je donc ne pas comprendre votre déchéance, moi qui en ai fait l'expérience, et ne pas vous aimer sous prétexte que vous êtes avili? Je vous aime pour cette raison. Il me suffit de me rappeler cette heure pour vous aimer et vous appeler mes frères. Mais vous appeler ainsi ne suffit pas pour que le Père puisse vous appeler mes enfants. Or je désire qu'il le fasse. Quel frère serais-je donc si je ne vous voulais pas avec moi dans la maison du Père? C'est pourquoi je vous dis, venez, afin que je vous lave. Rien n'est sale au point que mon bain ne puisse le nettoyer. Personne n'est pur au point de ne pas avoir besoin de mon bain.
Venez, il ne s'agit pas d'eau ici. Il existe des fontaines miraculeuses qui guérissent les plaies et les maladies du corps. Mais la mienne leur est bien supérieure. Cette source jaillit de ma poitrine. Voici le cœur déchiré dont jaillit l'eau qui lave. Mon sang est l'eau la plus limpide qui soit dans la création. En elle, toute infirmité et imperfection disparaissent. Votre âme redevient blanche et intacte, digne du royaume. Venez, laissez-moi vous dire, je t'absous. Ouvrez-moi votre cœur, c'est en lui que se trouvent les racines de vos malheurs. Laissez-moi y pénétrer, laissez-moi défaire vos liens. Vos plaies vous font-elles horreur? Vues à ma lumière, elles apparaissent pour ce qu'elles sont, grouillantes de vers répugnants. Ne les regardez pas, regardez plutôt les miennes. Laissez-moi faire, j'ai la main légère. Vous ne sentirez qu'une caresse, et tout sera guéri. Vous ne sentirez qu'un baiser et une larme, et tout sera purifié. Oh, comme vous serez beau alors autour de mon autel, des anges parmi les anges du ciboire. Mon cœur en éprouvera une grande joie, car je suis le Sauveur, et je ne méprise personne. Mais je suis également l'agneau qui paît au milieu des lys, et d'être entouré de pureté fait mes délices, car j'ai pris vie et donné ma vie pour vous rendre pur. Oh, comme je vois le Père vous sourire, et l'amour vous faire resplendir de ses splendeurs, car vous n'êtes plus souillés par le péché. Venez à la source du Sauveur, que mon sang descende sur l'âme repentante, et qu'une voix, dans laquelle la mienne est présente, dise « Je t'absous au nom du Père, et du Fils, et du Saint-Esprit. »